jaksichi na·a CM ong·aha. Na·a Khasirangni jaksichi CM ong·ja. Na·a A·chik jatni jaksichisa CM ong·a. Unigimin na·a da·alo A·chik jat. Da·alo, anga angni ripengskarangna, pilak ma·giparangna indake uatna gita sikenga. An·ching da·alo minik 10 mangmangkosan sengaignok. Bina somai on·gnok. Da·o minik 10-ona agana man·ja ong·ode chinga napskagnok. Da·alo nang·ko A·chik jat ong·ani gimin, chinga Marak Sangma ingipa dongani gimin, nang·ko Conrad K Sangma ingipa dongani gimin, A·chik jatna na·a ka·sagenko ine chinga ka·dongpachim. Da·alo chinga nang·o ka·dongani dongjaha. Maina chinga A·chik jatna, A·chik a·songna, na·a ku·rang gam·na gita sikja.